Canolfan Cneifio Meirion ydy'r lleoliad. Cneifio ydy'r gamp fan hyn. Da ni yn ei chanol i o ran rhagbrofion yr Adran Hŷn ar hyn o bryd. Ar stondin 1, mae William Powell i fod, ond dio ddim wedi gallu cyrraedd. Lewis Davies ar 2, Luke Parkhouse o Loegr ar 3 ar 4, Ted Davies. Ac yn ddifur iawn, mae Ted yn un o'r sylwedwyr sy'n creu'r awyrgylch drydanol yma yn y ganolfan Cneifio yn ystod y dydd, ac felly mae o'n dangos i sgiliau rwan o ran Cneifio yn ogystal â sylwebu. Dion Hughes wedyn ar y 5 ac ar 6 mae Sam Powell. Dyna i chi'r line-up a Cneifio ar safon uchel dros ben y fan hyn. Dyma'r bechgyn sydd yn Cneifio'r rhan fwyaf o ddefed ar hyd a lled Cymru a thu hwnt. Mae tymor yn dechrau iddyn nhw rhywlen y mis Mai, lle maen nhw'n cael galwadau gan bobl y tiroedd y gwaelod, a defed mawr yn cael ei cneifio'r adeg yn falle ddim yn niferoedd o ddefed, ond defed trymion 70-80 kilo rai o'n nhw a hyrdod yn cael ei cneifio, ac wedyn maen nhw'n symud ymlaen ac yn gweithio i ffyr nôl adre fyny i'r mynyddoedd sydd yn dod yn barod i'w cneifio ym mis Gorffennaf a'r bwrlwm yn anelu i orffen hynny, wrth gwrs, erbyn diwedd y tymor bron, adeg yma yn y sioe fawr. Rwan ta, sut mae pethau mynd ar 2 i Lewis Davies ynta mewn ar gyfer i oen diwetha Cneifio 1. Mae'r bechgyn yma mynd i fod yn neud rwan, 1 yma cael ei cneifio am y tro cyntaf, felly mae yna dipyn o gamp cadw'r rheolaeth arnyn nhw, ond ar y lefel yma o Cneifio fydd yna ddim problemau mawr, os nag fydd yna rhywbeth anghyffredin yn digwydd. Look yn chwarae'r rhan anferth yn y gêm yma, wrth gwrs, y bob oen yn wahanol. Ar stondin 4, da ni'n gweld Ted Davies o fanna, y sylwebydd yn y galeri yma gweddill y dydd yn tan cystadlu'n ogystal ac yn tynnu'r rhaff na bellach yn cael ei gwneud o wlan. Ac chydig bach o golli rheolaeth yma jyst ar y diwedd, ond mae'r bechgyn yma mor brofiadol, maen nhw'n gallu ad-ennill y rheolaeth yn hawdd iawn. Sam Powell oedd hwnna mewn am ei 4ydd oen. Felly pwy tybed sydd yn mynd i gyrraedd yr ysgwyn ar y 4ydd gynta? Mae'n Dion Hughes. Dion Hughes ysganiwr yn hedfan trwy ddefed a lawr ar oen yna. Da iawn fo sy'n pwyso'r botwm coch gynta, felly ac yn debyg iawn o fynd ymlaen i'r rownd nesaf.